A one son. Mi gwaan fi over deh so, but see, mi see vehicle, and mi really like it, Auntie Donna. Oh, God. Yuh know I cry, Auntie Donna. Oh, God, nuh mek mi cry, nuh mek mi cry. Daddy Not Bad. We do infrared pressure. Well, you know you got to subscribe and hit the bell. He's a crazy mother. Shut your mouth. A one son. Mi gwaan fi over deh so, but see, mi see vehicle, and mi really like it, Auntie Donna. Oh, God. Yuh know I cry, Auntie Donna. Oh, God, nuh mek mi cry, nuh mek mi cry. No, mi nuh cry. Don't cry. No, no, just because, yuh know, yuh help out a lot of people. The blind couple, yuh help dem out. So yuh watch mi, mi see yuh face. Mi name Dante, Auntie Donna. And yuh watch mi and yuh cry. But mi nuh cry 'cause it just mek mi feel emotional. Because yuh get Yeah, how old? Mi 11, Auntie Donna. Daddy, yuh have no money in deh? Gi mi something, mek mi bless him. Gi mi something, mek mi bless him. Just tek out something out. Dante, I want, weh yuh father deh? Mi father live over deh. I wonder if him will vex seh mi put yuh inna him phone. No, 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 vex. Him nuh vex, Auntie Donna. Yuh mek mi tear. Auntie Donna, mi come over here and Auntie Donna, and mi just, mi mind seh, mi look over deh. Mi look over deh, I must come over deh. Yeah. And mi nuh know, mi just feel. Marcy, I work with Claudia fi mi now, fi bless her. Auntie Donna, Auntie Donna, yuh know seh every time yuh come back round here, seh, look, yuh come lick mi, 'cause from ever tell mi grandfather bout yuh, mi tell him seh mi love yuh. Yuh take care from mi. Mi get angry, but want the other one. Jesus have mercy, God, him a mek mi angry. See Taco deh, Taco deh over deh so. A who name Taco? A him carry mi over here so. A him tell yuh seh mi over here? No, mi come look over here. A mi come look over here. So yuh see di car? Yeah, mi see di car. Mi see di car. And mi man a tell mi seh come over here so, mi come over here so. Yes. And I want to say, everybody, hi everybody. And I want to say big up to my, and big up to the Planka crew as well. Yes. And everybody, and Claudette. Yes, Miss Claudette. Claudette. Big up, and big up to my auntie and my sweet auntie. Oh, God, Marcia, hold it there. And remember seh I love you. Jesus, Marcia. Yuh mek mi day. Mi a bless yuh fi go buy ice cream, yeah? Yes, auntie. Marcia, what a sweet little boy. Anything weh unu see a real, a nuh mi plan it. Him just come to mi and unu see him. Auntie Donna, mi love yuh. Di phone. Oh, God. Yeah, but baby says, yuh know, mi nah go cuss. What yuh want to be when yuh grow up? Look inna di camera. What I want to be, I want to be a producer, Auntie Donna. Yuh want produce music? Yeah. And I want to say big up to my grandma.